Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 akan menjelaskan perpindahan panas pada furnace boiler. Pertama-tama kami akan perkenalan dulu. Saya sendiri Habibi Zulfikar Faiz, NIM akhir 55, dan kemudian ada M. Yongki Ivan, NIM akhir 57. Berikutnya ada Yeremia, NIM akhir 61, dan yang terakhir adalah Boy Prakoso, NIM akhir 62. Oke, prinsip kerja dari furnace boiler. Secara umum, cara kerja boiler ini skala yang berskala industri sama seperti boiler atau eh, panci saat memasak air hingga mendidih. Namun, perbedaannya ketika air berubah menjadi uap. Uap inilah yang nantinya akan dimanfaatkan. Proses pendidihan air ini tadi akan mengalami proses perpindahan panas yang melibatkan bahan bakar, udara, material wadah air, serta air itu sendiri. Proses perpindahan panas ini mencakup tiga jenis perpindahan panas yang sangat kita kenal, yakni konduksi, konveksi, dan radiasi. Oke, untuk gambar atau wujud dan contohnya adalah seperti ini. Nah, diagram ini disebutkan dari pembakaran di dalam furnace yang ditandai dengan warna merah. Ada pipa-pipa warna merah. Oke, energi panas ini sebagian akan terpancar secara radiasi ke pipa-pipa evaporator sehingga memanaskan pipa tersebut. Bentuk lainnya nanti kami akan menggambarkan juga. Nah, dari yang diagram sebelumnya itu, panas yang terserap oleh permukaan pipa akan secara konduksi berpindah ke sisi dalam permukaan pipa. Nah, di dalam pipa, air ini mengalir secara terus-menerus menyerap panas tersebut. Nah, proses penyerapan panas antara molekul air di dalam aliran ini terjadi secara konveksi. Nah, perpindahan panas konveksi antara molekul air seakan-akan menciptakan aliran fluida tersendiri terlepas dengan aliran air di dalam pipa-pipa boiler. Secara bertahap, air akan berubah fase dari fase uap, basah, dan dapat berlanjut hingga menjadi uap kering atau superheat steam. Nah, ini contoh lainnya dari furnace boiler. Ini lebih sederhana dibandingkan yang tadi. Oke, berikutnya teman saya yang akan menjelaskan. Oke, untuk yang selanjutnya yaitu perpindahan panas yang terjadi di furnace boiler. Perpindahan panas yang terjadi di dalam beberapa heat exchanger pada furnace boiler terjadi dengan konduksi, konveksi, maupun radiasi. Perpindahan kalor ini hanya terjadi bila terdapat perbedaan temperatur di antara medium-medium tersebut. Perpindahan kalor dari suatu medium atau permukaan dengan temperatur tertentu dalam bentuk gelombang elektromagnetik disebut sebagai perpindahan panas radiasi. Contohnya kalor yang diperoleh dari pembakaran bahan bakar menuju dinding bejana atau permukaan pipa fluida. Perpindahan kalor yang terjadi pada medium yang stasioner, baik padat maupun cair, disebut perpindahan kalor konduksi. Sedangkan konveksi sebaliknya, yaitu terjadi antara media yang diam dengan fluida yang bergerak. Selanjutnya, furnace merupakan tempat terjadinya pembakaran bahan bakar yang akan menjadi sumber panas. Terdapat tiga macam perpindahan panas yang terjadi di furnace, antara lain 1. Perpindahan panas secara radiasi, di mana akan terjadi pancaran panas dari api atau gas yang akan menempel pada dinding tub sehingga panas tersebut akan diserap oleh fluida yang mengalir di dalamnya. Yang kedua, perpindahan panas secara konduksi. Panas mengalir melalui hantaran dari sisi pipa yang menerima panas ke dalam sisi pipa yang memberi panas pada air. Lalu yang ketiga, perpindahan panas secara konveksi. Panas yang terjadi dengan singgungan molekul-molekul air sehingga panas akan menyebar ke setiap aliran air. Perkenalkan, nama saya Yeremia Prasetyanugroho dengan NIM akhir 61. Di sini saya akan menjelaskan tentang faktor-faktor yang mempengaruhi perpindahan panas pada furnace boiler. Terdapat beberapa faktor yang mempengaruhi efisiensi perpindahan panas pada furnace. Antara lain, yang pertama bahan bakar. Untuk pembakaran, bahan bakar yang digunakan pada furnace biasanya terdiri dari bahan bakar gas atau fuel gas, bahan bakar minyak atau fuel oil, kombinasi bahan bakar gas dan minyak, serta bahan bakar padat seperti batu bara. Tergantung seberapa besar panas yang ingin dihasilkan serta aspek keekonomisannya. Yang kedua, susunan dan ketebalan dinding isolasi. Panas yang hilang melalui dinding furnace
bergantung pada susunan material dinding isolasi atau refraktori dan ketebalannya. Bagaimanapun juga, perlu ada pertimbangan dari sisi ekonomi antara ketebalan optimum isolasi dengan panas yang hilang. Yang ketiga, udara ekses. Besar kecilnya panas yang hilang bergantung pada udara panas yang dikeluarkan lewat stek. Laju alir flue gas meningkat dengan bertambahnya udara ekses. Oleh karena itu, furnace sebaiknya dioperasikan dengan udara ekses yang memadai. Ekses udara yang terlalu kecil akan menyebabkan loss bahan bakar karena adanya sejumlah bahan bakar yang tidak terbakar. Loss bahan bakar ini kemungkinan bisa lebih besar daripada efisiensi yang diperoleh karena mengurangi udara ekses. Yang keempat ada suhu flue gas. Suhu flue gas merupakan faktor utama penyebab kehilangan panas. Untuk itu, perlu diupayakan mendinginkan suhu flue gas dengan merecovery panas sisa melalui satu proses perpindahan panas. Untuk mendinginkan flue gas harus ada fluida dingin yang dikontakkan. Dengan proses ini, suhu flue gas yang terlalu tinggi dapat diturunkan, yang disebut. Kemudian, pengaruh perpindahan panas terhadap proses pada furnace boiler. Besarnya beban panas yang harus diberikan oleh furnace kepada fluida yang dipanaskan bergantung pada jumlah umpan dan perbedaan suhu inlet dan outlet umpan yang ingin dicapai. Semakin besar perbedaan suhu dan semakin banyak jumlah umpan, maka beban dapur akan semakin tinggi. Namun juga harus diperhatikan bahwa suhu yang dicapai oleh fluida proses yang dipanaskan tidak boleh mencapai suhu di mana dapat terjadi thermal cracking pada fluida proses yang dipanaskan. Thermal cracking akan mengakibatkan terbentuknya gas-gas ringan yang akan mengakibatkan volume fluida hasil pembakaran menjadi sangat besar dan melebihi volume pipa fluida proses. Bila hal ini terjadi, dapat menimbulkan bahaya berupa meledaknya furnace. Thermal cracking dapat pula mengakibatkan terbentuknya coke yang dapat mengurangi luas perpindahan panas pada furnace. Furnace pada dasarnya terdiri dari sebuah ruang pembakaran yang menghasilkan sumber kalor untuk diserap kumparan pipa atau tube coil yang di dalamnya mengalir fluida. Dalam konstruksi ini, biasanya tube coil dipasang menelusuri dan merapat ke bagian lorong yang menyalurkan gas hasil bakar atau flue gas dari ruang bakar ke cerobong asap atau stek. Perpindahan kalor yang di ruang pembakaran terutama terjadi karena radiasi, disebut seksi radiasi atau radiant section, sedangkan saluran gas hasil pembakaran terutama oleh konveksi disebut seksi konveksi atau convection section. Untuk mencegah supaya gas buangan tidak terlalu cepat meninggalkan ruang konveksi, maka pada cerobong seringkali dipasang penyekat atau damper. Ya, selanjutnya adalah cara meningkatkan perpindahan panas dan mengurangi heat loss pada boiler furnace. Cara meningkatkan perpindahan panas pada boiler adalah dengan membersihkan tub pada boiler secara rutin. Kenapa? Karena untuk menghindari terjadinya pengarakan atau slag pada tub boiler. Selanjutnya adalah mengurangi heat loss. Cara mengurangi heat loss pada boiler adalah menggunakan lapisan insulasi, yaitu insulasi rockwool di mana konduktivitasnya sangat rendah. Hal lain yang dapat mengurangi heat loss adalah menaikkan temperatur steam di dalam membran tub. Karena semakin tinggi nilai steam, maka perbedaan temperaturnya dengan flue gas akan semakin kecil dan membuat proses distribusi panas lebih efektif. Selanjutnya adalah kata-kata motivasi dari kelompok kami, yaitu jangan takut akan kegagalan, tapi takutlah jika Anda tidak pernah mencobanya sama sekali. Sekian dari kelompok kami. Mohon maaf bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.